Lamsogu kokhorang nai jonai joto lukurokno ang Suparna tinino bosoni paithak sal tini horni barta tamani yagolokena bishikatalno song lamsoklaine amo haikano tongtho khatung khaja khlaiwe city center of phai sok phaijak tini lukurok phaidising bo nailebano tini lukurok bishikatalno lamsogoi busuk tongtho khlaige aru jagaba tongoi lamsoklaibani bagai tini bishikatalno lamsoklaigani bagai busuk tongtho tong laika phaidising nailebano ajak lukurok nrok kokhorani bishingkoi nuguni mankhana ay kalender lagi itu nugui man ka kokhorani bishing tui busor katalno yak nero kokhorani mangkli kokhorani bishing tui o mangkli nugui ni man khana Cini Tripura haste ubu talent ni komia belai gitar tanam do gitar tamna kerenggo tonggo musana kerenggo tonggo ya patagna kerenggo tonggo resabna kerenggo tonggo Corona ne bagai amsud zora tu tong thogoi man ya phana angkhana phia 2022 no lamsokna bagai sini lukorok Tripura haste ne lukorok belaina tong thog khalai gai mosamong bai gitar bai akong bai khalai gai lamsok laijak
Lam sok lai gane bagai city center belai lukuro kuthum lai jak saboba photo bujaga saboba asok lai saboba gete jao saboba himo saboba resap lai saboba gitar tam lai am tekhana chini mane am haikana bishikata no lam sok lai tongna chini tripura hasteni lukuro go Lukuroni bukhawa bishikata lam sogna bagai bishikata phainai hane khatong mane bagai belai bukhawa khatong laijak noro ko kharane bishingtin nugoi man khana bishikata no lam soglai bane bagai chini tripura hasteni lukuro busuk joratoi tongthok jatu thok khalaigai saboba gitar tamo saboba mosawo saboba photoro bujagai ayawasha khalaigai himlaiwi kotoi roksa laiwi tongthok khalaigai bishikata no lam soglai bane bagai khatong khaja angai tongthok khalaigai tonglai tong noro amte khana soya khai nai tong chini kok khorang no hambai tongthok bishikatal chini bokhana belai ne tongthok roi riwo phainai bosor no phainai bisino lam sogoi chini lukorang ne bokhawo belai tongthok khlaige tongthok mani bisingtoi no ajagawa chini baya sari charai khonai sakbai thangmalai bani phaibai laigo Anoro nogonya mana belai ne borok kebang mani bisingo phana borok kebang mani bisingo phana alo aru jaga tongthok khlaige iko naide gitar bai akong bai khlaige boro belai ne naithok khlaige tongthogoi tonglai new year no lam soglai oi amte khena bosor kata yakoba bishikata no lam soglai oi chini tripura hasteo bunugoni manai ni rok chini tripura hasteo bunugoni manai amse tongthok khlaige bishikata no lam soglai mane andoron no goni manai Serai tema okra joto no tongthok lagi tonglai tonggo asini tripura hasteni lukuro belai gitar bai akong bai khlagi samung bai mosamung khlagi nagi ni bai ke tongthok lai ka naidi belai tongthok lai ba amte khlai ne bos bishikata no lam soglai bani joto ni bakhaw no tongthok jak bosor na bishi brom na amte khena bishikata no lam soglai oi chini tripura hasteni borok rokbo Tangnai bishi rogo corona ni bagai asuk dorokhe kaham khlaiwi manya phono taklai bishi wole chini lukurok belai ne tongthok jak noro
लोग रंग नाइबे नुगु नि माना या फा खरब लागे रसाब लागे गिटार ता लागे म सामंग बा आगो बाय खलागे बेला नि तंथ थ खलागे सिटी सेंटर मांगले नुगु नि माना न रक नुगु नि तंखना आलु करनी बखाव बेला नि खातंग लाइजा गखरनि बिसिंति न नुगु नि मानखाना बसर कतार न लाम सगलाइवा ने ते बिसिनि पाइथाक साल न काहाम खलाइबै न बिसि कतार न लाम सगलाइवा ने बागै जिति सेन्टर आम ताइकेन बस ब्रुम ब्रुम न